Tere! Enne veel, kui hakkame rääkima inimestest, kes joovad kloori for some reason, siis annan teile kaks uudist. Esimene uudis. Minu e-poes on müügil lõpuks ometi selline task, kus sa saad juua cappuccinot niimoodi, et elu on lill. Tarne otsustas, et Märt, sa võid need tassid nüüd saada. Ühesõnaga, need on minu e-poes aadressil märtkoik.eu. Ja teine uudis on see, et minu e-poes on praegu väikene kampaania ka, et kui teie tellimus on 20 eurot või suurem, on transport tasuta. Minge vaadake, mis värk on, kui te soovite midagi osta, laske käia. Aga nüüd räägime asjadest, mille ostmine on halvem mõte. Ma tean, et ma olen jäänud tegelikult lootusetult hiljaks sellest MMS-ist ja ma olen sellest ühes oma striimis rääkinud ja üks inimene jättis mulle ka striimi alla väga terava kommentaari, ütles, et ma põhimõtteliselt olen 100% sellepärast, et ma ei usu, et MMS töötab. Aga ma tundsin, et mingisugune input on nagu puudu sellest kahe poole vahelisest sõjast ja see input on puudu see, mis seal tegelikult tähtis on. Et üks pool ütleb seda, et MMS ravib kõik erinevad haigused, ehk siis ta on panatsea, ehk siis mingisugune utoopiline ravim, mis sobib kõigeks ja teine pool ütleb seda, et see teeb juba palju kahju. Ja see on need, millega need kaks poolt tegelevad. Aga kuidagi unustatakse vist ära see, et kogu selle asja eesmärk ei saa olla mitte midagi muud kui see, et lihtsalt tahaks rämedalt raha kokku ajada nagu. Ja see on tegelikult kogu selle asja tuum minu jaoks. Minu arust väga, väga lihtne, sellest me ka nüüd täna veel siin räägime, sest tegelikult selle video raames, mida mina teen, on ma põhimõtteliselt reaktin just kui mingisugustele postitustele, natukene kommenteerin ja siis me vaatame seda, kuidas siis Jaanika Veski õpetab meile, mis moodi MMS ja MSO-d kasutada ja siis jälle ma annan oma poolset kommentaari. Natukene kõrvale. Ma ei tea, let's have some fun. Üks esimese asju, mis ma tahaks kohe nii-öelda rinnust välja saada, on see, et kui te vaatate seda, mis moodi MMS-i grupp või siis Jaanika Veski või kes iganes, kuidas nad kaitsevad oma positsiooni, on alati see, et nad toetuvad väga mugavalt sellele, et aga tõestage, et MMS-i tarbimine on tervisele kahjulik. See on väga mugav positsioon, sellepärast, et miks ise tõestada, et asi töötab, kui teised peaksid tõestama, et see ei toimi. See on hästi idiootne nagu viis, kuidas tegeleda nagu kriitikaga, et milleni ma juuan nagu pärast tagasi ka, on see, et mina leian ja ma arvan, et kogu nagu teaduslik maailm leiab. Et hallo kallis inimene, kui teie ravim reaalselt töötab, provide us with evidence ja see evidence ei ole see, et ma panen YouTube'i video, kus mul üks mees räägib, et tal oli vähk ja me ei saa seda mitte kuidagi kontrollida. Kliinilised testid tehke ja tõestage, et see päriselt töötab. Tõestage, et te ravite vähki. Tõestage, et te kuradi ravite haava ühe päevaga ära. See kõik vajab tõestust. Mul on statement, see ravim ravib kõik haigused. Tõesta seda. Mitte ära ütle, et teised peavad tõestama, et see ei tööta. See on väga mugav viis, see on ka asi, mida Neil deGrasse Tyson on tegelikult öelnud, et oma seisukohta on vaja kaitsta ja tõestada, mitte oma seisukohta välja laduda ja siis anda see ülesanne tõestada, ümber lükata nagu totaalselt teistele. See on idiootne viis asjadega tegelemiseks. Vist üks tähtsamaid asju, millest rääkida, on see, et Facebooki grupp, kus kohas siis suletud grupp, kus siis räägid MMS-ist ja DMS-oost ja kogu sellest maolist, siis mis tegelikult on nagu oluline, on see, et see pandi kinni. Terviseamet hakkas nagu lobima seda, et seal propageeritakse tervist kahjustavad asju ja Facebook sulges selle ja väga lihtsal põhjusel, Facebooki kasutaja tingimusi on rikutud. Ehk siis platform otsustas, et see ei ole okei jõukest asja promoda ja see pandi kinni. Kohe ruttu tehti alternatiiv veebisaidil miwi.com. Miwi.com on siis nagu Facebooki alternatiiv, mis väidab, et ta ei kasuta sinu andmeid kurjasti,
aga mis on juhtunud tänu sellele on see, et MeWe'sse lähevad need, kes Facebookis ei saa olla sellepärast, et see content, mida nad teevad, ei sobi Facebooki. Ehk siis sul on unnikus alt-raite ja padu konservatiive, kes elavad oma elu MeWe's või siis need, kes joovad kloori. Mis on minu arust nagu naljakas. Üks ajakirjanik siis otsustas, et ta smuugeldab ennast sinna gruppi sisse ja see on väga naljakas sellepärast, et uus grupp on tehtud, see on tehtud hästi turvaliseks. Turvaliseks selles mõttes, et sisse saamine on hästi keeruline. Ja sisse saamine on keeruline mitte ühelgi teisel põhjusel. Don't get me wrong. See on damage control. Ja see on damage control sellest vaatevinklist, et need kuradi kloorimüüjad on saanud aru selles, et neil on liiga palju tähelepanu. Liiga palju tähelepanu ja need inimesed, kes siin räägivad kloori joomisest, need ajavad neid endid ka naerma sellepärast, et täitsa persest mingid inimesed reaalselt joovad seda. Ja nüüd on damage control, laseme võimalikult vähe infi välja. Põhimõtteliselt see on kalt. Aga ühesõnaga, registreerimisväljal on küsimused, et miks sa soovid grupiga liituda, mis on sinu ees ja perekonna nimi ja mis on sinu sünni aeg, kuidas sa grupini jõudsid. Ja kõige olulisem punkt sisenemisel, nõustun ilma postituse dokumendi omaniku loata mitte jagama infot. Nõusolekuta info jagamise korral kohaldub trahv 7000 eurot. Siin kohal ka kiire update, kui sellest ajast peale, kuni see artikkel läks laivi, on trahvi number tõusnud 7000 eurolt. 77 000 euroni. Mõlemal puhul on tegu väga kummalise numbriga. Miks just 7000? Miks mitte 10? Miks mitte 5? Kas te lihtsalt mõtlesite, et 10, 5, keskele päe? Hästi naljakas. Ja teise koha pealt ma lihtsalt tahan, isegi, sorry, kui sa jood kloori, sa tunned, et see tervist aitab, isegi siis sa võid seda infot jagada, sellepärast, et see ei ole leping. See ei ole leping. Mis asi kohustab sind maksma 7 või 77 000 eurot? Mitte miski. Sellel või tähendab siin kohal üleskutse kõikidele inimestele, kes on juriidikas väga tugevad. Kas see pädeb? Ja teine küsimus siis gruppi haldurile, et how the fuck are you going to enforce this? Kuidas sa võtad välja selle, et nii nüüd see inimene, mis sa teed, esitad tala arve või? Sööge sitta, see täiesti ajuvaba, millega te tegelete. Kloorimüüjad on enda ümber loonud väga suurepärase safety neti ja see safety net on see, et nad müüvad mineralgarden.org lehel MMS-i ja nii pakendil kui ka kodulehel on kirjas, et seda ei tohi nagu põhimõtteliselt alla neelata. Aga kui sa lähed MMS-i gruppi, siis räägitakse sellest, et seda on vaja alla neelata. Ja see on geniaalne safety net. Kui te veel ei saa aru, miks? Väga lihtne põhjus. Esiteks, nad saavad MMS-i müüa, sest et nad ütlevad, et sissevõtmine on halb mõte, ärge seda tehke, ainult selle eesmärgiga, et oleks legit seda müüa. Ja siis, kui keegi seda sisse võtab, et tal tekivad tervise hädad ja on oht sellest, et keegi võibolla tahab kedagi kohtusse anda või keegi kaebab kellegi peale, siis on jube hea safety net, kus kohas öelda, aga pakendi peal on ju kirjas, et alla neelata ei tohi. Ehk siis põhimõtteliselt what can you do? Ma loodan, et tervisamet kuidagi veits nagu tegeleb selle asjaga ja ma arvan, loodan, et see Mineral Garden kaob siit nahui koos selle fucking OÜ-ga, mis neil on. Ma tean, et seda videot vaadates praegusel hetkel juba keegi küsib, aga Märt, aga kus sa tead, kas sa oled ise MMS-i võtnud, kus sa tead, et see ei tööta? Jälle, see on sinu ülesanne tõestada, et MMS päriselt töötab. Lihtsalt see, et ma kirjutan, et mul ei ole enam kõht mitte kunagi kinni, nagu see ei päde nagu. Meil on vaja tõestusi. Ja lisaks sellele, mina võin täpselt samamoodi küsida, et aga kus sa tead, et kui sa endale nagu haavli püssiga pähelased, et see sind ära ei tapa? Sa ei ole ju ise proovinud. Ja nüüd ma tahaks seega jagada siis seda minu ühte lemmik artiklit MMS-ist, mis oli pealkirjaga, et MMS-i uus tase, inimesed tilgutavad preparate silma ja saavad keemilisi silmakahjustusi. Selle postituse tegi vähemalt selle pildikohaselt, mis siin on, Meeli Lepson. Meeli Lepson on siis
väekeskuse perenaine, kes kasutab väekeskuse kirjeldamiseks palju südameid ja kirjutab kõige lõppu, et namaste. Et paneme MMS-i silma ja namaste. Kirjutas siis sellise kirjatüki, mille ma lihtsalt pean kogu pikkuses ette lugema, sest et it's really fucking funny. Ja mul on väga palju küsimusi ja väga palju kommentaare ja ma lihtsalt tahan seda teha. Juhtus nii, et katsetasime möödunud nädalavahetusel silma nägemise operatsiooni MMS plus vesi plus TMSO. Ette kavatsemata, lihtsalt oli selline aeg ja koht ja seltskond. Mida see ütleb? Et oli selline aeg, oli selline koht ja seltskond. Inimesed olid, siis kirjas on alates neljapäevast, seitsmekesi. Et seitse inimest on koos. Ja siis üks lihtsalt mõtleb. Kuule, vaata, me mõtlesime, et läheks savoodi jooma. Ja. Ma tuli parem mõte. Parem endale kloori silma. What do you say? Ja kuidas see välja nägi? Kas kõik otsustasid, et teevad koos? Minu esimene küsimus. Või kas kõik otsustasid ja siis üks seoti kinni ja pandi tal MMS-i silma? What kind of fucking group is this? Nagu. Neljapäeva õhtu loputasime näpuga klaasist seguga silmad läbi. Lihtsalt see, mis moodi on lause koostatud, ajab mind rämedalt kettasse. Hommikul ärkasime kõik silmast välja valgunud, jama silmad kinni kiilunud, kõik silmast välja valgunud, jama silmad kinni kiilunud ja pisut paistes. Türa, ma teen selle veel ühe korra. Neljapäeva õhtul loputasime näpuga klaasist seguga silmad läbi. Hämmastavad sit lause. Hommikul ärkasime kõik silmast välja valgunud, jama silmad kinni. Neljapäeva õhtul loputasime näpuga klaasist seguga silmad läbi. Vittu, ma teen seda ühe korra veel. Vähe sellest, et see lause on täiesti fucked up. Et ühesõnaga, eelneval õhtul tüübid istuvad ringis namaste ja siis panevad endale kloori silma, ärkavad hommikul ülesse. Neljapäeva õhtul teevad seda kõike. Reed hommikul ärkavad ülesse. Silmad on kõik kinni. Kõik on nagu paistes. Ja siis järgmine lause. Jätkasime sel moel kuni laupäevani. Mõni üks kord õhtul ja mõni kolm korda päevas. Kogu aeg jooksud loputasime silmadest veega sodi välja. Seda tuli lausa tükkidena. Et ühesõnaga, sa paned ühel õhtul endale silma kloori. Sa ärkad hommikul ülesse, sul on silmad kinni, kiilunud, paistes nagu. Ja sa mõtled, you know what? Ma teen seda tänase päeva jooksul veel kolm korda. Ma ei saa seda mind neudselt naerma. See on nii fucking absurde, millised inimesed meie keskel elavad nagu täitsa perses. Kogu aeg jooksvat loputasime silmadest veega sodi välja. Seda tuli lausa tükkidena. Newsflash, fucktard. Kui sa paned endale kloori silma, su silm reageerib ja hakkab tootma rähma, et sitt silmast välja saada. Ja rähm läheb tükki, sest et rähm kuivab. That's what you washed off. See on lihtsalt laupäeval juba selgus, et üks naine, kes vajas veel neljapäeval kirjutada, siis prille sai nüüd kirjutada ilma prillideta. Teeka saate aru, teil on reaalne ime sündinud. This should be on fucking news. Ma enda peal liiga suurt muutust ei taju, sest mul tegelikult ei ole silmadega suuri probleeme olnud. Don't worry, ilmselt tuleb selles mõttes. Aga, namaste. Kindel on see, et silmadest tuli mõõtmatul hulgal jama välja. Täpselt sama palju tuli teil silmadest jama välja, kui te seda sinna sisse panite. Don't get me wrong. See on see sama sit. Me tuli tükkide koopa sitta välja. Jaa, teie silmad vesistasid välja seda sama fucking MMS-i, mis te sinna panite tainad. Kas magneesiumiga koos võiks see operatsioon pisut mugavam ja veelgi efektiivsem olla? Ma arvan, et selline lahendus ka, et kui sul on vaja prille, on ju, torka endal mõlemad silmad peast välja, sest et siis sa ei pea enam prille kandma. Ja mulle meeldib see, mis ta on ise veel lisanud kommentaarin alla ka, tegin suurde viski klaasi kogu seltskonnale 15 tilka aktiveeritud MMS-i plus tunde järgi TMS-ood.
pool klaasi sai. As if it's fucking cooking. Ma tunde järgi põni teeme sood. Seems about right. Nagu, sorry, ma pean uuesti küsima. Mis fucking kamp inimesis on? Nad saavad kokku, namaste, istuvad ringis ilmselt. Ja siis on kõik, kuule, vaata, me mõtlesime, et läheks kuskile peol edasi vaata. Aga tegelikult ikkagi, teate mis asja või? Paneme endale MMS-i silma. Ja siis nad panevad viski klaas ja siis lihtsalt koos. Who are you people? Who the fuck are you nagu? Mul ei mahu see pask pähe lihtsalt täiesti perses. Teine postitus, mis mulle väga meeldib, on tõstatakse selline küsimus. Emal on munasarja vähk. On tarvitanud MMS-i sisse võetult 4 nädalat ja kui oksendab, siis tuleb iga kord hästi palju kollast oksega välja. Oskab keegi öelda, et mis asi see kollane olla võiks, mis välja tuleb. Ma ei tea, kui ma käisin nagu esimeses klassis, ma mäletan, ma jäin haigeks, kus ma oksendasin hästi palju. Ja siis oli nagu ilmselge, ema kohe ütles, et näed, et see on sapp. Nagu. Keegi tõstatab ka, et see on sapp, aga postitaja ise tõstatab sellise hüpoteesi, et huvitavasti, et vähirakud ei või olla. Et ühesõnaga, kui sul on munasarja vähk ja sa võtad jood MMS-i sisse, siis munasarjades olevad vähirakud lähevad makku ja siis sa oksendad need välja. Inimene on reaalselt nii fucking tainas, et ta arvab, et see on reaalne asi, mis võib inimesega juhtuda. Fuck me and fuck everything. Nagu me elame reaalselt. Me ei tohi öelda, et ameeriklased on lollid. Sest et need on meie oma inimesed. Täiesti fucked up, see ei ole normaalne. Ja nüüd, kuna see MeWe's olev uus kloorijoojate grupp on siis nii turvaliseks tehtud, nad kardavad info, igasugust infoliikumist, ähvardavad 77 000 euruse trahviga ja mis kõige parem, kui sa tahad olla selle grupi liige, siis sa pead saatma endast, oma näost ja isikut tõendavast dokumentist foto neile, et nad teaks, kes sa oled ja et sa oled päriselt sina. Mis on hästi naljakas, põhimõtteliselt sellepärast ka sell samas kloorijoojate grupis siis tekis nagu probleem, et niimoodi läheb asi päris totraks. Ja siis tuli üks vastus ka, et noh, et mis mõttes totraks, et see on isiku kontroll. Ja siin kohal ma tahaks nagu koputada nagu netele inimestele, kes MMS-i jõuvad nagu südamele, et kas te saate aru, te räägite sellest, et ravimitööstused mätsivad asju kinni ja ravimitööstused tahavad õudselt kontrollida, mida inimesed võtavad, et nad oleksid haiged ja nad võtaksid ravimeid. Ja siis on üks teine grupp, kes ütleb, et kuule MMS töötab, noh tõestatud ei ole, pohvi, namaste, tule meie gruppi ja me kontrollime su isikut ja meil on hästi tugev kontroll, kes sa oled nagu. Kas see ei ole nagu põhimõtteliselt veits nagu sama? Ja mis kõige tähtsam, palun saage aru sellest, kui te teete pildi oma passist ja kõige sellest, see on nagu veits, see on nagu turvarisk. Et ärge olge nõus sellise pasaga, et sa nagu pildistad oma dokumenti ja siis annad selle mingisugusele fucking eidele, kes fucking müüb fucking inimestele kloori lihtsalt sellepärast, et ta tahab oma OÜ-le veits raha kantida nagu. Stop being fucking stupid, please. Aga nüüd on aeg vaadata siis, mida meie kloorijoodik numero uno, et ta õpetaks meid video pealkiri MMS ja DMSO kasutamise algtõed. It takes her fucking 18 minutes. Ma ei tea, mis moodi, aga vaatame seda videot koos. Vähemalt mingid juppe ja siis, ma ei tea, vaatame, äkki saab naerda või viastada. Vaatame. Ja mul on postkast ummistanud küsimustega. Ma millegi pärast julgen oletada, et väga paljud nendest küsimustest on nagu see, et kas sa oled lollakas või? Kas sa oled loll või? Ja teine asi väikene ääremärkus. Vabandust, kui see on isiklik teema. Võib-olla sul on silmad kõrdi, see on asi, mis juhtub, minu tuttaval on ka silmad kõrdi. Või sa vaatad konstantselt kaamera viewfinderit, mitte objektiivi. Kuidas see siis võtmine käib? See on väga lihtne. Kummaski pudelist tuleb võrdses koguses, see kata tilgad kokku. Kas sa seletad ka palun, miks on 2 pudelit ja need on vaja eraldi kokku tilgutada, miks nad ei ole kohe alguses peale koos? Ja kuna need mõlemad on kontsentraadid ja sellel kujul nad pilvipidavad, siis tuleb olla ettevaatlik, et riideid ära ei rikuks. Esimene aasta mina olen üleni täppe täis ja ma ei saanud aru, kus nad täppid tulid. Aga kui ma korgid lahti, siis siit võib pritsida.
sa jood endale sisse vabatahtlikult asja, mis rikub ära su riited. Ja ma ei mõtle nagu, et nagu veini plekk, et nagu jätab plekki. Ma mõtlen asi, mis pleegitab välja särgilt fucking värvi. Joome seda. Nüüd on näha, ma loodan, et ta on kergelt kollaseks muutunud. Ja see võtab aega umbes pool minutit kuni minut. Nii. Aga nüüd, kuna see on kontentraat, siis seda niisema alla ei jooda, siis valatakse siia vesi peale. Kolmele tilga ja siis, noh, ma arvan umbes nii, miks alla piisab. Ja nüüd polegi muud kui lihtsalt ära juua. Oh, see on erakordselt vastiku maitsiga, kes on maitsetundlik. Sa võtasid midagi mõnusat peale. Ole hullu, saab hakkama. Siin ma nüüd tõstatan küsimuse ja see on minu esimene selline, kus ma üritan, noh, see ei ole debunk on ju, aga ma üritan nagu natukene koputada inimestel nagu selle koha peale, et vaadake natukene, mis fucking toimub. Esiteks, väga ilmselgelt on inimese kehakeeles ja näos lugeda enne seda, kui ta seda joob, et this shit is not right. Mulle väga meeldib see väike nüants, et mul on kirsid juustes sellepärast, et ma saan siis peal ammustada. Aga pange tähele, et ta nimetas seda asja üheks doosiks. Ja pange tähele seda, et ta ei joonud seda doosi ära. Miks sa doosi ära ei joonud? Miks? Kas sellepärast, et sa tahad võimalikult vähe seda asja kaamera ees üldse nagu sisse juua? Because it doesn't fucking work, vä? Äkki on asi selles, vä? Kuna üks doos tavaliselt haigust ei kõrvalda, siis on vaja teha seda natukene pikema aja vältel. Ja nüüd ma räägin protokoll 1000. Protokoll 1000 ongi siis selline baasprotokoll, mis on välja töötatud enam-vähem kõikide erinevate haiguste jaoks. Protokoll 1000 on baasprotokoll. Eelnevad 999 protokolli. Me ei tea. Keegi ei tea. Nad ise ka ei tea. Ja nüüd siis segatakse siia sisse päeva norm ära. 24 pilka on siis protokoll 1000, päeva norm. No, umbes nii. Kuidas see saab olla niimoodi, et sa ütled, et see on 24 tilka ja siis sa teed seda kaamera ees ja sa ilmselgelt ei pane 24 tilka, vaid ütled, no umbes nii. Is it because you're fucking lying maybe? No nii, umbes. Umbes. Alternatiivne meditsiin, umbes. Andres, mitu tabletti ma võtan? 2, 3, 4, ma ei tea, pane pihku ja pane nii, noh, umbes, pohui. Suva, alternatiivne meditsiin, savi, pohui. Homme ei ole enam vähki, selles mõttes. Ja, tai poh, täitsa pereses. Ja natuke noodate jälle ja siis tekib jälle kollane kaasi ja... Täitsa peresest, see on lihtsalt täiesti uskumatu. Nuusutab kaasi, vastik. Muuses see ka ravib. Minu main hypothesis, minu põhihypotees kogu selle inimese kohta on see, et ta on patoloogiline fucking valetaja lihtsalt. Sest ta lihtsalt käigub, et muuses see ka ravib. No, see on umbes, et ta on poti peal sital. Muuses see ka ravib. No, mis asja? No. Aga nüüd on see muutunud tuma kollaseks ja nüüd on aeg siis vesi peale panna. Mul poolt liitrit ei ole, aga põhimõtteliselt siis 24 tilgala. Originaalprotokoll ütleb liiter vett, aga minule ei maitse seda väga vastikut vedelit nii suurtas kogustes juua, siis mina teen seda väiksema koguse veega. Ja kui ma teda siis joon, siis ma segan pooleks seda mahlaga. Mis siis maitset peidab. Ühesõnaga, kogu see manustamine on täiesti nagu we don't fucking care. Nagu, paned 3 tilka, kuidas ma teen? Määrin pähe, panen endale pärakust sisse, joon, mis ma teen? Suva.
et noh, protokollis on kirjas, et liiter vett, aga kui sulle ei maitse, siis tee vähema veega, pane mahla ka sisse ja nagu, et oota, aga ma mõtlen, kui on nagu antioksudandid mahlas ja sul see kuradi asi, mida sa jood, on oksudant. Okei, põnev. Ja tegelikult ongi kogu lugu, protokoll 1000 on ära näidatud ja kes ta väga-väga reegleid järgida, siis see 24 tilka päeva kogus jagatakse ära 8 korraks. Siis ongi 3 tilka korraga, korda 8 on 24. Ja lisaks, ütleme päeva normi 24 tilka korraga ära võtta ei ole üldse võimalikki, sellepärast, et see on lihtsalt liiga vastik ja ta tekitaks kehas liiga äkilise puhastuse, mis ka ei ole väga hea kehala. Kuule, vaata, see päeva norm on ju. By the way, kas sa teadsid, et kui sa päeva normi ära võtad, siis sa saad mürgituse? Teadsid või? Et vaata, et meil on see protokoll 1000 on välja mõeldud. MMS-i kasutamise juhend. Protokoll 1000. It's a bunch of bullshit. Et nagu selles mõttes, et see, kuidas sa seda võtad, see on täiesti pohku esiteks. Ja teiseks, kui sa selle protokolli ära teed, et siis sa saad mürgituse. Mm-hmm. Ja ära, seda mahlaga segi joo. Sellepärast, et siis selle toimeine väheneb, sellepärast, et oksudandid ja antioksudandid ei sobi omavahel kokku. Aga noh, tema teeb seda ikkagi. Ja ei, see on pohku, Andres. Suva. Joo, palun. Joo, seda lahust, palun, Andres. Palun. Aga see, et on 8 korda võtate või 6 korda ei mängi rolli tegelikult. Tähtis on, et ilgat sisse saata. Aga kes tahab reegleid, siis ongi lihtsalt on võimalik ära märkida, teeme pooleks pudeli, uuesti pooleks. Nüüd on 4 võrdset osa ja nüüd on siis 8 võrdset osa. Nii. Vaadake, kui perfektselt inimene jagas pudeli võrdseteks osadeks. Noh, see on lihtsalt I'm amazed. Ja nüüd on siis küsimused, et okei, et kui ta on oksudant ja antioksudantidega ta kokku ei sobi, kas kohvi, tee, toor, mahlad ja muud puuviljad vähendavad ta mõju või kahandavad, võib küll olla, et natuke vähendavad, aga Eesti praktika on selline, et MMS on nii võrd tõhus, et ta toimib ikkagi. Oksudantid, antioksudantid, et noh, vähendab toimet. Jaa, aga MMS on nii tõhus, et see toimib ikkagi. Sellepärast, et vaata, alternatiivmeditsiin, Andres, palun kuule mind, ma räägin sinuga. Alternatiivmeditsiinis on hästi oluline asi see, et sa ei mõtle loogiliselt. Sest et kui sa hakkad loogiliselt mõtlema, siis sa võibolla saad terveks vaata. Suu kaudse sissevõtmise kohta see vist on enam vähem kõik. Ma lihtsalt enne, kui ta nüüd sellega alustab, kogu see sissejoomine on üks asi, aga see, mis nüüd tuleb, on reaalselt next level shit. See on, kuidas parandada oma rakke, hõõrudes endale sitta naha peale lihtsalt. Janika, võta üle. Aga nüüd ma räägin ka siis, kuidas seda on võimalik TMSO-ga välispidiselt kasutada. Ja TMSO on siis teine võluaine täiesti. Ta on dimetüülsulfoksiid, see on orgaaniline väävel. TMSO on teine võluaine. See on orgaaniline väävel. Kui sa istud kuskil konverentsil ja keegi ütleb sulle, et sa saad ennast ravida võluainega, mis on orgaaniline väävel. Get the fuck out nagu. Ja tema on tema imelisus seisneb selles. Tal on muidugi palju imelis asju, aga ma kõike ei jõua ära rääkida praegu. Vaata. See on lihtsalt nii perses, mis moodi ta otsib silmadega, et mis moodi ta seletab, mis see imelisus on. Can't think of anything. Ja siis, noh, neid on palju, aga ma ei jõua tõttes kõigist rääkida. You didn't even name one, sest et there are none. Et ta läbistab kõik membraanid, rakumembraanid, ta läbistab naha ja temaga võimalik kõiki teisi tervendavaid aineid läbi naha sisse viia. Ta läbistab kõik membraanid, et kui sa paned endale tilga, lihtsalt lased käe peale tilga, see tilk kukub käest läbi. Ma huvitan, kas ta saab ise aruga, millest ta räägib. Näiteks, kui keegi ei saa MMS-iga suu kaudu võtta, noh, näiteks ta on koomas, või ühel hetkel ta ei saa selle maitsega hakkama, et see on nagu nii jõudne, siis on võimalik seda MMS-i läbi naha viia. Tunnete või? I smell
loads of bullshit. Mul on halb olla, mul on ebameeldiv, ma tunnen ennast ebamugavalt sellepärast, et see jutt on siukes irve sitt. TMSO, ehk siis see võluaine, ehk orgaaniline väeval, on selle pärast hea. Tal on hästi palju siukseid imelisi omadusi, millest ma toon välja ainult ühe, sest et see ongi ainukene ja ka see on bullshit, et ta läbistab kõik membraanid. Ja selle asja eesmärk on see, et sellega saab võtta erinevaid aineid, sest et see viib need läbi keha, et siis kui sa ei saa MMS-i juua, sest et sa hakkad oksele, et sa ikkagi ostaks seda, see kõige, this is capitalism at its finest, et sa ikkagi ostaksid MMS-i, aga siis ostaksid juurde TMSO-d, et kui sul on rinnus valu, siis sa segad enda maail kokku ja lihtsalt õõrud endale keset rinda. Oh my fucking god, kas see tähendab seda ka, et kui ma tahan võtta paratsetamooli, aga ma tõesti ei taha tablette alla neelata, siis ma lihtsalt tõmban enda tuka ülesse, panen endale siia TMSO-d ja panen tabletti endale otsa ette, siis see tablett lihtsalt läheb mulle päheve. Jeesus Kristus Jaanika, ma ei tea, mis ainet sa tarbid veel peale MMS-i, aga fucking share, nagu. Segatakse MMS kokku, nüüd ei panda nii palju vett peale, pannakse oluliselt vähem, et läbi naha saab olla see lahus palju kangem. Minu nahale sobib, ma võin panna seda tegelikult täiesti peaaegu puhtalt ilma veet, aga ma ei soovita kellelegi teisele, sest nahad on väga erinevad. Cause I'm a fucking professional, jah. Ehk siis lahused võivad olla kangemad, mis tähendab seda, et teil ilmselt saab emme, mis rutem otsa, et te saate osta uue pudeli. 2, 3, ütleme, et ma tahan. Näiteks ma tahan oma pankrias sellega määrida mul valutesta, mul oli, vist oli põletik, ma ei tea, mis seal oli, noh, valu on alati põletik. Sorry, valu ei ole alati põletik. Ma ei tea, mida sa peale kloori jood. Valu ei ole alati põletik. Kui sa murrad oma käeluu pooleks siit, ja sellel hetkel, kui see krõps ära käib, kas sa tahad mul öelda, et sul on momentaanselt seal põletik või? Valu ei ole alati põletik. Sorry, see on veits nitpiki kogu selle asja juures, aga nagu valu ei ole alati põletik. Get that right, at least. See saab minu nahal, aga teie pange ütleme, et ma arvan, kui on ütleme 3-4-5 pilka MMS, siis pange pool teile visikateid algatuseks. Saate algusest ehk lahjem ja siis vihkuge kangema poole, et õpite ise tundmast ainet ja kuidas ta käitub teie kehas. See on ise tervenemisprotsess, keegi teine ei saa teile mitte kunagi ette öelda. Ühesõnaga nad propageerivad seda, et sa kasutad ainet nii, nagu sa ise tunned, see on ise tervenemine tekitades inimesest tund, et ta teab väga hästi, mida ta teeb ja see, mis ta teeb, et see justkui on õige. Ja, ehk siis liikuge kangema lahuse poole, teil saab see lahus, teil saavad need asjad kiiremini otsa, te ostate juurde, capitalism at its finest. Ja mitte mingil juhul ärge usku, et seda, mida arstid räägivad, sellepärast, et arstid, mis nad ühiskonnal on teinud nagu. Ja nüüd ma siis panen TMS-otsi otsa peale. Nii. Ja nüüd ma siis määrin, kus iganes mul see probleem on. Näiteks, kui olete väänanud välja jala või ühesõnaga, põhimõtteliselt kõik hädad, kuna ta tervendab rakku. Kõik hädad, tervendab rakkusid, täiesti pohvi. Kuradi pea valutab, jalg valutab. Täpselt samamoodi, ainult kuna ta tervendab rakkusid, siis peab olema väga ettevaatlik, sest et oletame, et teil on juhtub sükkune õnnetus, et te murrate seal käeluu ära, on lahtine luumurd, käsi läheb siit pooleks, siit on kondi otsa väljas ja sinna pool on kondi otsa väljas. Et nüüd kuna TMSO siis tervendab rakke, siis olge väga ettevaatlikud, sest et kui te panete TMSO-t siia kondi otsa peale, siis siia kasvab uus käsi. Ja noh, see tervendab rakkusid ja siis rakud kasvavad, teil tekib uus käsi ja see vana käsi, see jääb nagu ette ja siis on vaja minna arsti juurde või tegelikult ärge minge arsti juurde, lihtsalt hästi kanget MMS-i peale panna lihtsalt lahust ja siis tuleb kukub ise otsast ära, aga mis veel võib juhtuda on see, et kui te panete nagu sellele kondi otsale, mis siit poolt on väljas seda TMSO-t peale, siis ka rakud uuenevad ja siis kasvab teie täpne koopia teisele poole ja siis on vaja hakata kahe inimese eest nagu toidu eest maksma ja see läheb nagu noh, kalliks ja see on hingele valus, aga noh, valu on alati põletik, nii et oske veel MMS üks pudel. Aga nüüd ma pean oma käe ära pesema lihtsalt sellepärast, et MMS ta kontsentraateks ja siin on väga vähe vett ja nüüd ta on sellel kujul on ta pleegitav, et ma siis pesen lihtsalt maha selle.
mitte rikkuda riideid. Kas te ise saate aru või? Nüüd ma pesen seal käe ära, sellepärast, et see on kontsentraat ja see pleegitab riideid. Ja siis ta peseb selle käe ära. It's on your arm, you dumb fuck, nagu. See nagu, mis, või nagu, see on, ma... Ja põletused, absoluutselt imeline vahend põletusteks. Mul on kahel korral juhtus selline lugu, et ma valasin külas alles keevat vett, mulisevat vett, terve kannu täie keeva vee sellest kannust käe peale. You're fucking lying, you are lying, see on kõige ehtsam. Sorry, ma mängin selle kaardi, mida ei tohiks mitte kunagi mängida, aga ma olen näitleja ja ma saan aru, kui inimene esineb. Ma näen selle läbi nagu. Sa oled väga hea valetaja, aga see on selline farfetched bullshit story ja koos sinu kehakeelega sa ajad suus sitte välja, sa oled patoloogiline valetaja. Kõigepealt sa ütled, mul juhtus kaks korda. Selline asi. Ja siis sellest kahes korras saab üks, et noh, ma kallasin endale terve kannu täie keevat vett käe peale. Terve kannu täie. Nagu, guys, terve kann. See on asi, mis te võite kodus järgi proovida. Pane endale veekeedu kannu, pane see vett täis. Maksimumini. Ära keema pane, palun. Ja? Nii, nüüd mine kraani kausi juurde ja nüüd kalla, hakka kannust endale vett käe peale kallama. Ja vaata, kui palju läheb aega ja mis asendist peab olema kann, et sa saaksid terve kannu täie vett endale käe peale kallata. You have to be a fucking moron, et siukene asi nagu läbi läheks. Kas sul on äkki MMS-i kasutamisest nii uimased refleksid? Oh no, mu käsi. Ja see, et see on kaks korda juhtud, mul näiteks kaks korda, seal patoloogiline, see inimene on haiglane valetaja nagu. Valu oli meeletu, aga mõlemas kaas oli teemassa oli olemas. Ja mis ma tegin oli, ma lihtsalt valasin selle väiksesse nõusse teemassood ja ma hakkasin järjest lihtsalt peale määrima. Alguses ma määrisin iga 10 sekundi tagant, hiljem võibolla kord poole, noh, ütleme paar korda minutis. She's fucking lying! Kõik see, mis moodi ta räägib, mis moodi ta koha peal mõtleb seda välja, see ei ole meenutamise osa, ta ei meenuta, ta mõtleb välja. You can fucking tell nagu. Ja tulemus oli see, et ma järgmine päev ma ei mäletanud, kummal käel mul see õnnetus juhtus. Võibolla sellepärast, et sa oled hästi loll inimene. See on minu poolne hüpotees. Mul puuduvad teaduslikud tõestused, et sa oled loll. Ja ma arvan, et sa oled loll. Siis ma tulin meeldud, et okei, ma sellega siit määrsin, tähendab, ta pidi olema siin, kas ta näha ei olnud, tunda ei olnud mitte midagi. Et kui ei ole omal sellist kogemus, siis seda ei ole vist väga kerge uskuda. Aga... Seda on võimatu uskuda, sellepärast, et see on totaalne bullshit story, mida sa räägid. Kui sa kallad endal terve kannu teie keevat vett käe peale ja sa tahad mulle öelda, et... Sa määrsid teemme sood peale ja järgmine hommik oli kõik täiesti korras. Kui see nii hästi töötab ja see on sul väidetavalt kaks korda juhtunud. Jaanika, how about this? How about sa lood kontrollitud olukorra, kus kohas on skeptikud kohal ja teaduslik katse? Jaanika kallab endale keevat vett käe peale. Täpselt loob seal olukorra kolmandat korda, sest et kaks korda on töötanud, miks ta kolmandat korda ei pea töötama? Ja ta teeb täpselt seda sama asjad. Kallab terve kannutäie keevat vett endale käe peale, siis määrib teemes sooga ja siis vaatame, kas järgmise päeva hommikuks on tõesti kõik täiesti korras või mitte. Sa ei tee seda, Jaanika, on ju? Because you know that it doesn't fucking work. Et eks siis vigastuste peale, otse puhtalt, eks ju, lapsel ei mulle näpud jäid auto ukse vahele, olid kohe poti sinised ja muljutud ja järgmine päev ei olnud jälle täppigi, mis hakkasin puhtalt peale määrima. Lapsel jäid sõrmed auto ukse vahele ja need olid poti sinised. Kes veel ei tea, siis mida tähendab sinikas on see, et purunenud katkilinud veresoontest veri läheb ümbritsevate kudede vahele. Ja kui sul on sõrm poti sinine, it's not gonna heal in a fucking day. See on nagu, see on nii far-fetched fantasy lugu nagu. See oleks nagu
ma ei tea, Game of Thrones, Joe, kes? Game of Thronesis oleks ka nagu, et Cersei ütleks, that's quite far-fetched, don't you think? Et nagu see on ikka massive bullshit story nagu. See on ikka massiivne unnik sitta, mida sa kokku ajad. Mõelge enda ihul olnud sinikate peale, kui kaua võtab aega, et sinikas paraneb. Aga kuule, aga sama hästi, kui see töötab, jäta enda sõrm auto ukse vahele. Ja besides auto ukse vahele, kuidas need jäid? Kas luud olid terved või ka teemes, noh, uuendas rakku ja siis ka blablab, olid sõrmed terved või nagu... See on totaalne bullshit story ikkagi. Ma ei... Minge perjase, päriselt. See on nii loll mõlareisk. Mõelge, kui kaua paraneb üks sinikas. Ja nüüd, kas tõesti TMSO on siis lihtsalt nagu... Poti sinised sõrmed on terved ühe päeva... Haavad ka. Otse haavadala. Et ma tegin eile. Sain päris korraliku sügava haava. Ja ma arvan, tavaolukorras oleks seda pidanud ilmselt õmblema. Ma mulle ei tee MSO. Ja ma lihtsalt hakkasin otsa peale määrima. Ja tänaseks... Ma ei tea, väikene kripsikene. Sa tahad öelda, et poti sinised sõrmed on ühe päevaga terved. Kõik. Kõik. Isegi kudedesse ladestunud veri kaob ära nagu. Mul on sükkene tunne, et Janik ei tea, mis see süüdi sinikas ongi. Ja siis sa tahad mulle öelda, et sul oli haav siin peal. Ja sa määrsid seda TMSO-ga ja see ei ole ühe päevaga terve, vaid sul on näha, et sul on olnud katve. Kas oskad mulle seletada loogiliselt, miks haav selle koha pealt ei parane, aga sõrmed olid... kohe korras. Su oma jutt on nii kuredi inconsistent, et see on lihtsalt... Aga et rohkem teada saada, minge info.mms.org lähele. Lihtsalt ütlen vahele, info.mms.org on põhimõtteliselt siis veebisait, mis minu arus kuulub sellele samale inimesele või nendele samadele inimestele, kes... müüvad inimestele kloori ja TMSO-d, mis uuendab rakke niimoodi, et kui sõrmed on poti sinised, siis on lihtsalt namaste ja see on põhimõtteliselt kohe korras. Ehk siis nad pakuvad infona loomulikult omapoolselt kallutatud infi, kust osta, saad minna Mineral Gardenisse, sealt ilusast edasi ja fucking ingenious business plan nagu. Okei, erakordselt tähtis on tegelikult nüüd siis teada, et kui hakkate sisse võtma, et mitte esimene päev räägime protokolli tuhandest ja mitte esimene päev kohe võtta 24 tilka korraga. Selle pärast, et see kutsub esile väga tugeva puhastuse ja kelle organism on saastunud, maks on umbes, neerud umbes kõik keha väljutussüsteemid ei toimi, näiteks on võetud paarkend aastat ravimeid. Jaa, ei ole mitte midagi toksilisemat, kui on see, et paarkend aastat võtta ravimeid, siis te olete väga, väga saastunud. My scientific evidence, ei tea, ei ole vaja, lollid usuvad nii kui nii, info.mms.org. Siis korraga kõike neid ravimijääke ja mõhiltoksiine, mis on rakkudesse ladestunud, ei oleks mõistlik hakata kiirkorras puhastamast, et teil tekivad kohutavad puhastusnähud, ehk siis Alzheimeri reaktsioon ja tervenemiskriis. Ja see siis tähendab, et võib tekida iiveldus, kõhulahtisus, kui te liiga palju võtate tilku isegi oksendamine. Ühesõnaga, mida ta siin selib, on tegelikult see idee, et kuna ta müüb teile sitta vaata, siis mis juhtub on see, et kui sa võtad seda sisse, siis sul hakkab halb. Ja siis siin on nagu see info, mis ütleb, aga sa võtsid tegelikult lihtsalt liiga palju su kehast, liiga palju toksiine tuli rakkudest välja ja see on lihtsalt, sul on tervenemiskriis, which is fucking made up by the way. Ja siis sul hakkabki halb. Lihtsalt võta vähem. Aga peasi, et sa võtad. Sellepärast, et that's how I make my money. Sellepärast mu OÜ ongi käive 20 tonni. Because there's fucking idiots around. Või inimesed, kes on lihtsalt totaalselt fucking meeleheitel. Kasutame neid ära väh? Noh, täiesti... Aga see tähendab seda, et korraga sai liiga palju toksiine rakkudest välja kistud ja läksid liikvele ja liiga palju korraga patogeened tapetud. Ja kui sa tapad korraga liiga palju patogeene ära, siis kogu see toksiline ladu lihtsalt see keha ei saa sellega hakkama. Ta võtab kasutusele siis nagu lisa
sellise väljutusmehhanismi, eks siis oksendamise kõhulahtisesa. Toksilised ained tulevad su kehast välja ja kehast tapetakse ära liiga palju patogeene. Ja kui sul tapetakse ära sees liiga palju patogeene, siis keha ei saa selle toksilise asjaga hakkama. Patogeen on haigustekitaja. Ehk siis see on nagu veits ongi, nagu ütleme, et patogeen on ka nagu toksiline. Et mis siis nagu point on, et patogeen tapetakse ära ja siis ta muutub toksiliseks või... See jutt on nagu kuidagi jube fucking häma nagu. Et nagu see on jälle see vana hea. Ei, see on alternatiivmeditsiin, Andres, vaata, ära mõtle loogiliselt. Sul on patogeenid, need surevad ära ja toksilised ained tulevad rakkudest välja. Ei, mul ei ole meditsiinilist haridust, miks sa küsid? Aga sinna maani ei ole mõtet ajada, see on ikka alustada oleks mõistlik võibolla. Kellel on väga rasked seisundid, kroonilised pikad haigused olnud, alustage paarist kolmest igast päevas. Ja vaadake, mis juhtub ja siis vaikselt kogu aeg tõstata. Sellepärast siis te harjutate ennast seda rohkem võtma. Mine tea, võibolla organism harjub ära, on ju. Ja kui ta on ära harjunud, see tähendab, et ostate meil tihedamine seda. Sest et me tahame ainult rahi saada. Meil on tegelikult pohvi, mis teid tervisega juhtub. Mina saan võtta vabalt väga suuri koguseid. Ma olen elanud suht mõistlikult. See on mõistlikult, ma ei ole ravimeid elus võtnud. Ma ei ole ravimeid elus võtnud. Ma saan korraga võtta 7-8 kilka ilma, et mingeid reaktsioone üldse tekiks. Aga see on hästi individuaalne. Ja kellegi teise järgi joonduda siin ei saa, sest see ongi ise tervenemise protsess. Ja igaüks peab saama ise enda tervendajaks ja õpetajaks ja kuuruks. See on tegelikult, see tundub selline vitsugi hippi häma nagu. Aga see on tegelikult hästi ohtlik idee. Ja see on nimelt see idee, et sa ise tead, mis sulle hea on. Kuigi meie ütleme sulle. See on tegelikult kõrgtasemel mõjutamine. Halloo, palun ärgake ülesse, kes nüüd veel on kodus teem ja sobudel käes. Paneb lahti ja saavab ja lütleb, see ühel hetkel ei viritse enam. See on kõrgtasemel mõjutamine. Nemad ütlevad sulle, mis okei on ja nad tahavad, et sa hakkad mõtlema, et see ongi okei, sest et ma arvan ise nii. See on reaalne mõjutamine, noh. Ja see toos on erinevatel päevadel võibolla täiesti erinev. Ühel päeval võibolla on 3 tilka tee piir, aga järgmine päev saate juba 5 tilka võtta korraga. Sellepärast, et noh, ongi protokoll 1000, täpselt nagu see enne oli väga established. See on tegelikult täiesti pohvi, see on lihtsalt protokoll 1000, kui on mitu tilka. Ma ei tea, palju sovad, palju tunde järgi. Mul sõbrad, ma rääkisin, et neil oli ilge pidu, ilge rämmar oli reist, istusid 7 kesi, viski klaasi ümber, panid endale silma, saatsid protokoll 1000 aknast õue, ütlesid namaste ja järgmine päev olid silmad kinni. Et selles mõttes suvab, võtla täna 3, pane omme 5, siis pane 2, pohvi. Pohvi. Ja mitte kellelegi ei koida, et nagu, this might be bullshit. On juhtumeid, et kellel isegi üks tilk tekitab kohutava näiteks iivelduse kõhuvalu. Muidugi see näitab seda, et maos on probleemid, on maahaavandid või midagi muud. Ehk siis, kui sa isegi ühte tilka ei saa võtta sellepärast, et sul on organism, mis ütleb, yo, that's bullshit, ma ropsin selle välja. See on sinu süü. See on su mao süü, raisk. Sul on mingid haavandid, sul on mingi probleem. Sul on patogeenid, mida on vaja hävitada. Ma mõtlen, kas on midagi hästi olulist veel öelda. Ja on küll, ütled selle patoloogiline valetaja, palun. Speak the truth for once. Ühesõnaga kokkuvõtlikult kogu selle asja probleem on selles, et inimestele müüakse mingisugust sitta ja leitakse viise, kuidas raha teenida. See on kogu see probleem. Et nad ise räägivad hullud hästi kogu aeg seda, et oh, see küll on big pharma ja ravimitööstused, kõik on kinni makstud, tahavad raha teenida. Nad on ise täpselt samasugused. Nad tahavad ka raha teenida, tegelikult. Let's be fucking honest. Nagu ma ütlesin, siis nende kuradi OÜ käive on fucking 20 000 nagu. Ja kogu selle suure pika jutu ma tahaks kokku võtta väga lihtsa küsimusega. Kallid inimesed, kas te arvate päriselt, et on aasta 2018 praegu ja nüüd avastati selline ravim, imeravim, mis ravib vähki ja mida iganes muud, ma ei tea, näpud on poti sinised, järgmine päev on terved, mida iganes, kas te tõesti arvate, et
selline ravim on reaalselt olemas ja me ei ole sellest mitte kunagi enne kuulnud. Kui lolliks te peate inimesi, kui värdjaks te peate inimesi, et see info ei ole levinud laia maailma, vaid on püsinud ilusasti selle skeemina, mis ta on siia maani, kuidas vaikselt nurga taga müüakse, siis on vaikselt inimesed, kes väikese rahasumma eest ütlevad, et mul oli hästi halb olla, enam ei ole, ma võtsin MMS-i. Kui lolliks te inimkonda peate? Ilmselt samal oliks kui teie, sellepärast, et ostate seda sitta. Ma olen Märt, tore, ärge oske MMS-i, oske minu tass. Hullult hea koht, kus sellid oma mörtsi, nagu, täiesti värdjas. Nagu. Näeme järgmine kord. Toodles.